Tereng teng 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 tereng teng teng teng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimana kabarnya? Jumpa lagi dengan Aye Bang Jali, ondel-ondel mereh yang paling kece. Nah, gimana nih teman-teman, kawan-kawan, abang-abang, encang-encing, nyak-nyak, nyak-nyak, babe-babe, empok-empok semuanya. Baik kan? Nah, mudah-mudahan baik. Oh iya, ngomong-ngomong kalau nggak salah nih, orang-orang lagi pada ribet cukur gara-gara kang cukur pada pulang kampung. Nah, sekarang Bang Jali mau panggil teman Bang Jali buat bantuin siapa yang mau nyukur. Nah, ini dia nih orangnya nih. Nah, ini kenalin nih namanya Abang Mesin Cukur. Ini yang bakalan Abang Jali praktekin. Bang Jali mau gantiin Abang Cukur yang lagi pulang kampung. Tapi sebelumnya Abang Jali butuh korban. Ada yang mau tahu nggak siapa korbannya? Sebentar, sebentar. Kita hitung sampai 3. 1, 2, 3. Cheers. Nah, ini dia nih korban percobaan kita. Ya, alhamdulillah ada satu orang yang mau Abang Jali jadi bahan praktek. Kali aja lancar, kalau lancar kan lumayan. Nah, ini udah ada mesin cukurnya nih, kita jajal nih. Belum hidup. Belum hidup. Bercanda. Two hours later. Hahaha, akhirnya kelar juga dah nih. Nah, lihat dah tuh gimana itu hasilnya. Ini berkat Aye sama temen Aye, si abang cukur mesin, abang mesin cukur, akhirnya kelar juga urusan cukur mencukur. Nah, cukup sekian deh dari Aye, kurang lebihnya mohon maaf. Aye Jali, wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.